Guuti. Kui. Tusaasinnaaguma qinnuilaarusukkaluarpakka tusarnaalaaqqullugit. Imaattoq eqqarsaatigilluarnerlugu uanga soorlu taama immikkuullaritsiginersunga. Guuti. Kui. Piumaffigilaarusukkaluarpakka ikiulaaqqullunga. Arlaatigut uppernarsisinnaaviuk inunnik ikiusinnaallutit ilinnut qinusunik? Soorlu uanga, uanga qinugama. Arlaatigut takutilaaruk imaattoq tunniussaqarsinnaallutit imaaliuna akilaarit. Uppernarsillugit ikiorsinnaallunga, Guuti ikiulaannga. Malik, mikrofoni kumooni ivaqarpa? Yes, takanna. Ja, uanga Hinnarik ateqarpunga. Hinnarik! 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 Taava qallunaatut Henrik, ja, tuluttoorlugu Henry, taava aamma Afrikamiutoorlugu. Taamatuusissuaq. Hinnarik! Hinnarik! Hinnarik, eqqaavik! Aamma spanskisut. Señor, vamos a la playa, så giv mig dog den bajer. Kisianni aamma usi ima franskisut naggataaq. Franskisoorlugu atiga Arnari. Taava taanna franskisoortortaa kalaallisut nutseraanni Arnari. Ja, inuuninni tikilluaritsi. Suli Hinnarik ateqarpunga. Taava Nuummilu najugaqarlunga. Imminut ilisaritinut sungiusimagallaannginnakku taava nalunngilaaraluarlunga ajunngilaq. 1979-imi Noqtaqittuni inunngorpunga, taavalu peroriartorlunga Nuummut pinissamut tungaanut. Inuuniginiakkanni ulluinnarni pisartunullu inuuninni neriuppunga pissarsiaqarlualaarumaartusi uani piffissaminut tulliuttoq malinnaalluarlusi. Taama filmi iluani quiartortoqaqqusaanngilaq usi. Uanga Hinnarik sinnattunilu takanna. Hallo? Hallo? Tusarpiuk? Suna? Taanna Michael Jackson qernertormiu Qaqortumi amillu taanna Tunumi catwalkertartoq. Susartoq? Tunumi catwalkertartoq. Aa, moonwalkertartoq. Ja. Aa. Toqusimavoq. Aatsaat tusarpiuk? Aatsaannguaq paasi ingasalaarpaat. Ilisarikkatap. Qanga. Qaammatit marluk qaangiupput. Aa. Illimmi pusserujoq? Naa, timmisartorujoq. Naa. Mannalumi silagissuaq. Suut tungaanukarpit? Aa, tamanna uaniulerama suliartulerama. Qaammatit marluk. Aana ilisaapallariissima. Katuamiuna imaattoq 31., første og anden Katuamikartussaagama ilaa paasiniarlugu. Taava imaattoq tigussigama taava ippappiliama allaqqagami qanoq ilillunga ilaa nunarsuaq imaattoq vakaruni. Qanoq uanga annaanneqarsinnaanerlunga uanga homogama taava. Aap, qilaliarsinnaaniassagama. Taava imaattoruna paasiniarlugu immaqa ikiorsinnaaneraannga homojunnaarsillunga. Jisu Kristus ikiussava? Aap, Guutsilu. Guutsilu. Maria. Zacharias? Hello. Hello, it's Zacharias. Hi. Hello. Hi, Zaka. Hinnaajuna? Aa, ihho, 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 qangami. Ja. Ihho, Hinnari, ja, soorunami ajunngilanga, illimmi? Aa, tassa ajunngikkaluarpunga. Ja. Imaattoruna, kisianni ullaaq bussini niullunga. Taava pisuttuaruttorlunga aqquserneq sinaani. Aa. Aqquserneq, uu. Ujamisanningasortalik. Ja. Uu. Taavami. Taava qupinnguallaasarulorlunga soorlu nukissamik arlaannilluunniit piginnaanermik arlaannik soorlu tunineqarlunga. Uu, taava soorlu nukiit piginnaasat soorlu qanoq ittut? Soorlu uanga ajugaqanngitsoq. Soorlu arlaannik qulaaninngaanniit soorlu aqunneqarlunga. Taava illit soorlu qulaaniillutit? Aap, ja, ja, aap, taamatuusassuaq. Uu, kaa, taava sakkortunngaarmat silaanngutigigattarlutit. Ja. Aa, kaa. Ihho. Ilumut Hinnariutiga. Hinnariutiga. Suna piviup? Aa. Oqartungaanni Grimmiutiga. Ihho. Naa. Patsuungajappakkit. Nå, taanna pisimasut eqqaaniaannarlugu ilinnut, taava sianilaaginnartunga. Ihho, ja. Qujanarmi sianertutit. Nipinnguit tasarusullugu. Ihho, qangami. Ja, arlaatigulluunniit ila. Aappi. Taava, ja, tusaqqiinnarumaarpugut imaluunniit takoriasaanngikkutta, naa? Ihho, aappi, aappi, soorunami, ja. Aappi. Bye. Bye. Ilumut ihho. Zacharias. Aa, aalisagaqarpa? Ingasak immaqa ulimut immaqa allariarmat uumasoqanngilaq. Kakkaak aamma anersaarmat. Isumaqarlunga eqqissisimariartortarama aamma. Qanormaa ateqarpit? Lars. Lars. Larsi Kaasappa. Aalisagaqarpa? Uanga maani tassa eqqissisariartortarama ulapissimagaangama sumi tamaani. Illimmi maani sulisartutit? Troldesimik. Troldesimik. Nå, taanna orsiisarfigassaq ilaa? Aap. Tusaaviuk? Soorlu pisaqarusuttut. Takussavat. Takussavat. Taava imaattoriasaartarput. Anakasiat niagaangami taava aggeriasaartarput taava taama salloqittartarpaat aalisakkat. Taava pisaqaruloortarpoq. Pisaqarpunga Larsi. Larsi! Pisarisimassuarma aamma pisaqarpoq. Larsi! Ki Larsi! Qanoq iliussaagut? Uanga sunerpunga maani sukkamaakkanna. Sapaatip neriartoqqutissaanga. Qaqittorlu. Sunaana. Kakkaaqarningaarami sooruna. Lars. Kanajoq. Aajuna oqaasissaqarpasittorujussuugaluaq. Tigusinnaavit? Uliaas! Henrik. Qinnutigisimasat maanna pinngorpoq. Neriuppunga paarilluassagit atorluarlugulu. Inuimmi nalinginnaasumik taamak pissaanermik pigisaqanngillat. Kisiannili ajortumik paarigukku atorluarnagulu. Utaqqilaarit. Henrik! Henrik! Henrik, eqqaavik! Aamma makku eqqaasartorsuit. Hej, aqqutit singilaariaruk. Aa, utoqqatserpunga. Aa, hej. Oo, MC Qila. Joo. Ajunngilanga. Joo, ajunngilatit aasiit. Suan? Aam, silaginnamarpalaartunga aasiit. Illit? Trænillattaarujuunnguaq, ha? Trænerujoortuaannarama. Illit, sooq illit qanoruna taama torratsigaat? Nammineq takkukkumaarpoq. Uanga aamma webbertaraluarpunga. Soorlu. Web. Taava. MC Qila. Uanga soorlu MC Qila. Soorlu uanga. Taava. Soorlu uanga MC Qila. Nuukimam suleqatiginikuuara. Ai, tamakku meqqaanni. Aa. Sallusungaana. Aa, sallunngilara suleqatiginikuunngilara. Soorlu. Uanga kisimi Nuukimam sulinikuuvunga. Rapperlutimmi. Joo, uanga Henrik, Nortuqittuni inunngornikuuvunga 1979-imi. Taava Nuummi tikinnikuuvunga, taava. MC Qilaat, Eqianeqaaq ingerlaqisoq. Yo, MC Qilaat. What's wrong with that, bitch? Ullaarlaaq iterpunga seqinerisuaq, atisakka aaku ipertoqalutik, tipeqalutik, soorlu kisimi naammaqqusut, imaqaasiit artulersimasunga, iterama takuara arnaq, saninninalasonaluara, susimanerlugu, sunerlugu, aparlugu, kunillugu, kujallugu, joo, taama toqaannarsinnaanngimmat, kamalaatikka sianerfigaakka, paasiniarlugu, susimanerlunga, joo, Henrik, paasisinnaasimanngilarli, artuliinnartariaqalersimavoq. Arnapalagasigatortittartoq paasivara susimanerlugu, joo, kaasarfikka nungullaartilerpai, aningaasaatikkalu nungoqarpai, joo. Ja, torrak. Soorlu aatsaannguaq taama vakaatigalugu taama torrallaatigaat. Oqaruma paaseqina kisianni ajunngilaq. Oqarumaarpoq. Ausi festertussaavugut unnugu ilaarusukkut arnanilluunniit nassarluta nuannernersoq. Aa, uangaana festertorsuuvoq. Aa, arnaateqarpoq immaqa. Aa, Henrik! Nalunngilammi sumi ineqarnersugut, uatsinni aggiannarumaarputit. Hallo. Hej, Henrik. Makkarsiuk? Naamik, Henrik una. Naamik, uanga Makkarsiuk. Nalunngilaa Kim sianernerlunga. Naamik, Makkarsiuk maaniinngilaq, Henrik una eqqissilaariaruk. Illit eqqissilaarit, Henrik. Uangaana Makkarsiuk Nanortoqittuminngaanniit. Uangaana sianerfigigakkit. Kaleqqinniarlutit una, sapaatip akunnera tulliani Nuummut kalerpunga. Makkarsiuk una. Ja. Nanortoqittuni. Nanortoqittuni maanna peroriartoqatiginikuugakkit, Henrik. Illit una. Ja. Sapaatip akunnera tulliani tikilerpit? Ja. Takoqqinnissaq qilanaaralugu, takorluulalerlugu. Nuannaallarpissummi akornanni, pilluaannarnassalluni aasiit. Kissaatigut misigerusullugit, isitsinnik nammineq takullugit, imminut unammillernartillugit, pissangaarnernassalluni aasiit. Maqaasisat naapilaarusullugit, alianaaqatigilaarlugit, apeqqutissat akissutissarsiorlugit, qularnarunnaassappunmi aasiit. Takoqqinnissaq qilanaaralugu, takorluulalerlugu. Nuannaallarpissummi akornanni, pilluaannarnassalluni aasiit. Maqaasisat naapilaarusullugit, alianaaqatigilaarlugit. Makkarsiuk una tikilerpoq. Makkarsiuk una tikilerpoq. Bussi, turbussi, seks. Qaqqap qaavanikkut qaqqakooq, Henrik qummut amukarpoq, qaqqamukarpoq. Hej, hej. Ujarassuit oqittoraarami. Makkorsiinaan tikittoq. Aatsaallimiaat qassinunut. Innari. Innari. Innari, sumiippit? Makkorsiinaa! Ammukalerpunga! Sianigit. Ka. Sianigalutit. Aluu. Hinnarik, ajunngilatit? Ajunngikkaluarpunga. Annerpit? Naa, anninngilangaluunniit. Orlunngitsunik takuiuk? Ja, takuuk. Kisianni ajunngilaq. Qujanarmi. Ullaaq arfineq-marlunut utaqqilerama. Aa, oqannginnama unnak tikinniarlunga. Isumaqarlunga ullaaq arfineq-marlunut tikinniartutit. Ilumut Nortoqittuni aatsaat ualik aallartarpoq. Aa. Kisianni ajunngilaq. Imaallaat aamma tikipputit. Ja. Naamik, komforteqannginnavit? Ilumut. Sumut aasaramikku? Uanga nalunngilara sumut komfort aasarneraat. Aa, takutissinnaaviuk? Ja. Atisakka tamarmik iluaniipput aamma kigutigissaatik. Aa, tigit. Aa. Ukuna. Ukuna. Pusseqqassuaqaaq maannamut. Ja, pusseqqattaarput. Taava uani qulliikittarpaat. Taava anaanaga maani piareersaasimagami iliorarluni reoli taavani atisaat sivissukuppaa. Ai. Taavani siniinnaqqissaat siniffimmi. Kaa sinifferujorujoq. Tassa inorujussuit nittarfiat. Takulaaq. Ai. Taava tassa illit nammineq iterusukkaangavit, imaqaluunniit sinikkusukkaangavit, illit nammineq naalagaaginnassaat. Taava illit sumut sinittassat? Uanga ajunngilaq, uanga sofami sinittassaanga. Illit innalerpit? Naluara. Uanga qasulaaq. Uanga innaleq. Okay. Godnat. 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 Bye. Godnat. Bye bye. Bye bye. Godnat. Godnat. Pustu, pustu, vane. Li, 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 pustu. Inuit quisartut. Nalippagit sivisuumik takusimanatik. Nuannaarteqarmat eqqissiallaqaangat. Nutaanut suli aggersunut misigisassanut. Qilanaarteqarmat kaammattorlunga suli ingerlaqqerpullunga. Sunaluunniit pisussaq pissaqqaarmat tikilluaqquinnaruuk. Uummammi pisuusoq eriagalugulu. Ingerlateqqissinnaagukku allanillu neriuuteqalersitseqqullugu. Aamma illit pilluaatigilersinnaassagakku. Naapippagit sivisuumik takusimanatik. Nuannaarteqarmat eqqissiallaqaangat. Nutaanut suli aggersunut. Kikkupajuk? Ja. Qilanaarteqarmat kaammattorlunga suli ingerlaqqerpullunga. Sunaluunniit pisussaq pissaqqaarmat tikilluaqquinnaruuk. Uummammi pisuusoq eriagalugulu. Ingerlateqqissinnaagukku allanillu neriuuteqalersitseqqullugu. Aamma illit pilluaatigilersinnaassagakku. Ingerlateqqissinnaagukku allanillu neriuuteqalersitseqqullugu. Pilluaatigilersinnaassagakku. Taanna skærmingaassuaq. Angeruloorluni. Taava kisianni billetsikasik nusukkamiuk. Taava isileruttorlugu. Uani qissaaq, uani taanna tassa. Hallo? Hallo? Ullumikkut maani aalisarnaqatanngilaq. Inummut ataatsimut 25 kroner. Taava inuit marluk 45. 50 kroner. 51 kroner. 10 kroner. Taavami. Yes, 40 kroner. 40 kroner. 50 kroner isussaavoq. Ajunngilaq, 10 kroner. Nå, aajuna 50 kroner. Inuit marluk. Inuit marluk. Ja. Ja, billetsit pissaagut. Suu, aajuku billetissasi. Ja. Okay. Taava 98-inngorsinnaasut. Aamma. Ja. Makkorsi, hoo, assas. Nammineerlutik, ja. Taava soorlu taanna imaattuusussaaq. Taanna assak pisuttartoq fjernsynimi. Assaannakasik. Eqqaamaviuk? Taanna. Ka. Soorlu kuultigisassuaq. Takuuk. Akisorpaseruloortoq taava. Tassa makkua aserornajor-, sanaajugami aserujaatsunik sakkortoruloortoq metalliisa soorlu kuultigisassuaq. Taava qanorsuaq imaaliortigigaluarput taava aserorsinna-. Aserorpoq, aserortigu. Ai, aserorpoq. Uanga kannuani tappavunga tamaat pisuttarnikuuara. Aa. Ullut tamangajaviisa. Naa. Aa. Assut. Taava Kuummi ingiinnartarpoq. Aa. Ingaatsinna. Takussutissaasakasik. Ja. Knud Rasmussen eqqaassutissaa. Aa. Taava aajuna ataani Hans Egede oqaluffia. Aa, Inga. Ja, aappaluttoq Inga oqaluffik. Ingammik sunaartoq? Taava ilinniartitsisut suliffiat. Aa. Taakaniippoq kalaaliaraq. Aa. Eqqaani. Taakku naasut sungaartut aningaat. Aa. Aa, kannuutoqaq. Ja. Taava ullumi pisuttuarnikuugaara, holdiskornikuugaara, sunalaaq. Uanga pasalaaq. Henrik, qujanarsuaq maaniissinnaagavit, nuannisaqaanga. Alianaaqaaq. Naa, tassa taamaarujuuvoq, suunngikkaluaqaaq. Allanngarsimanngilatilluunniit. Kaa ingammik uku rulleskua nuannarerulaarpakka. Paarilluarumaarpakka. Uanga nuannarisakka rulleskuut. Aa, kisianni Nortoqittuni asfalteqanngilaq. Nå, simaannaa Nortoqittut asfalteqanngilaq. Ajunngallariartoqqusi aamma ajunngilaq, bye. silarsuaq takuiuk. Inuffinnaanngitsoq una. Takullugu tupinnaqaaq. Punallugu iserlugu. Tappigersimasut pisartugut. Soqutiginagu. Innarik uussuit. Sajungangangangangangaaravit. Illuajunngilatit. Atisaajarniarlutit iserit. Atassami qaatigut piginnariarlugu. Arlaannik imerussuppit? Arlaannik imaassoq piña coladaateqaraluarpunga. Ajunngilaq Coca-Cola. Coca-Cola. Illuususukkuluit. Makkorsiin allaami. Kinaagami Makkorsi? Naami, Makkorsiina, Noqertuminngaanniit, meeraagallarmali uperoriartoqatiginikuusara. Ittoqartoq Makkorsi. Naami, Makkorsiina, Noqertuminngaanniit, meeraagallarmali peroriartoqatiginikuusara. Taava aallaannapajulluni. Naami, aallalerlunilu taava ulaperiasaarani taava. Ihuu. Aallariartorluni taava uanga oqaatiginngitsoorakku tammaannarami. Ihuu, qanoq aamma illit taama pineqassavit? Ihuu, ajunngilaq, aaqqissaaqqaarpunga aasiit. Massakkut stress off, Amerikamiut soorlu relaxing stress off emotionimik tunissavakkit. Tassani issi alaaginnari piareersassavara. Hinnarik, tassa uunga ingeriaruit. Aava, ilumut anersaariarlutit sukaassavatit niukitsit tamaavisa tamaasa. Qiti sukallugu. Ja. Taava relaxing ilaa. Eqqissiillutit stress off. Emotion. Emotion ilaa. Emotion eqqarsaatigalugu relaxing stress off. Suniarsarinermi. Bye. Igguinnariutigaa immaqa tupatittuulaarpara. Kisianni menstruerfilaarlunga. Emotion. Tuavi, tuavi, tuavi. Hallo? Hæ? Hallo, Lars Mafia Boss. Hæ? Kinaana? Ulia Larsi. Aa, Larsi kasi. Oo. Kukkusungaana pai. Makkorsina, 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 makkorsina. Aana. Okay, okay, makkorsina. Hallo? Makkorsina. Henrik, kaatutsaqajaangaaravit? Ja, tassa oqaasissaqarama puiunnginnerani sianerfigipallakkikkit. Uanga aamma aallartinnanga oqaasissaqaraluarama. Ilumut. Ja. Aa, imaattoruna, imaattoq, ulapputeqanngikkuinut sukkanerpaaq atorlugu Nuummut tikisipallaqqikkusukkaluarikkit. Aa, qanoq. Joo. Billettisiniartunga-una. Aa. Imaattumut. Makkorsiinnamut. Aa. Qaqugumiit angalaniarlutit? Imaattoq makkorsiinnaq nalunngisara tikititsitsinniariga. Aa. Nortoqittuninngaanniit. Aa. Taava billetsimik pisiniartunga. Nortoqittuninngaanniit Nuummut. Aa, qaqugumiit angalatinniarit? Massakkut sukkanerpaaq. Aa. Atagu takussavara. Joo, ajunngilaq, utaqqivunga. Qaammatip tulliani aatsaat inissaqarpoq. Qaammatip tulliani? Ja. Tassa sukkanerpaartaarpaat. Imaattoq. Qanoq aamma. Aallaqqammerpoq ullut tamaasa aallartoqartarami. Soorlu Nortoqittuninngaanniit taava soorlu umiatsiaqqamik aallarunik, taava umiatsiaqqamik umiarsuariarluni, taava helikopteriarluni, taava timmisartumut. Nuummut, Nortoqittuninngaanniit. Aa, takussavara. Ja. Aqagu ataatsimik inissaqarpoq, sapinngippat. Qanoq oqarpunga? Pingasut taanna arfineq-pingasut maanga Nuummut tikissaaq. Qaa taanna? Aa. Qanoq akeqarami, usi akeqarpa? 879 kroner. Kingulliit 79. Ingerlaannaq akilissavakka. Aa. Aa. Tassa pisiarissavara Makkorsiinnaq taama ateqarpoq. Aa. Taava aqagu tassa tikissaaq. Ja. Qassinut? Pingasut taanna arfineq-pingasut tikissaaq. Ullaakkut. Ualikkut. Ualikkut, ualikkut. Ja, ualikkut. Ajunngilaq. Piareersalaariarlugu. Ja, utaqqissaanga, utaqqissaanga maani ingerlanavianngilanga. Utaqqilaaruk. Ja, utaqqivunga. Ja. Takanna. Ja, tassa taanna billettipajuk ilaa. Aa, 879 kroner. Ja. Katersinikuugama. 879. Ja. Asuluunniit 79-imik inunngorama. Torrak. Aa. Tikipallanniassasoq kinguaattoorneq ajorput ilaa. Tassa. Qanoruna umiarsuaq, helikopteri, timmisartoq. Helikopter. Aa, aana helikoptereruni, taava timmisartorluni Nuummut tikissaaq. Ja, pingasut taanna arfineq-pingasut. 879. Ja. Asuluunniit 79-ipajuk. 60 kroner killippit? Tassa 700 sinnilaarpaa aajukkua. Tassami. Isikkoqapajaalu. Ilusissanik tigulerpaa tamakkutoorlugu. Aa. Uanga imaattomukarusuttaraluarama Danmarkimi. Kisianni ungasinneruvoq. Aammami sivisugami. Kaa umiarsuarluni ullut qulingajallugit. 70. 870. 870. 24689. Naammaqqissaaq. Too slow. Qujanarujussuaq. Illillu. Ila, halortilluarama qorfiinnagu. Aa. Bye. Bye. Hallo. Hej, Henrik. Sakariassiuna. Hej, Saka. Hej. Uffarlunga eqqaariasaarakku atsaannguaq imaattoq. Kingullermik pisimasut utoqqatserniarlugit sianertunga. Utoqqatserlutit? Soo? Immaqa taanna relaxing stress of emotion sakkortunaalaartoorsimagunarakku utoqqatserusullunga. Naa, ajunngilaq, tassa nuannimaattoornaq, makkorsiinaq, Nortoqittuningaannik kititsitseqqilerpara. Illu qujanassusia. Ja. Aa, eqqissiallaqaanga qujanarmi, imaallaat uanga tassa tuallappunga. Ja. Illu qutsaterujussuarpakkit. Aa. Imaallaat taava ajunngilaq ila takoqqiinnassaagut. Oo. Aa, qujanaq sianerama. Aa. Aappi, illu, illu. Ja. Illu Hinnarinnguaq. Aappi, aap, aap. Aappi, aamma illit qujanaq uannut sianeravit, aamma uanga qujanaq ilinnut. Ja. Bye. Illu Hinnari. Sakarias. Uani. Hej. Hej. Ajo. Nammineerlunga naasortakkakkakka. Oj. Illit pissatit. Aa. Qujan. Makkorsiina. Imaattoruna. Aallaravillilili. Aallartutillili. Aallaravillili. Taamani. Hinnarik. Nalunngilara. Ja, takuarsi. Ajoraluagut. Sunamita ajorama? Uanga tuluttut Henry ateqarpunga. Taava tuluttut kalaallisuunngortikkaanni. Seks. Asuliunut tusaareerparsi. Maannalulu kisianni tassa takutereerpara. Uppernarsillunga kinaassuseq. Allanngortinngikkaluarlugulu. Taavalu pigisassat soorsuit assigiinngitsut soorlu nunat pigisat assigiinngitsut salliutinngikkaluarlugit. Inuk nammineq piumassuseqarluni. Piumasanik sinnattuniluunniit piviusunngortissinnaagai. Uanga Hinnaarmik ateqarpunga, nunarsuarmi pilluarnerpaat ilarivaannga. Ich hoffe, ja, ein Heinrich. Ich liebe dich und auf Wiederschnitzel. Taava qanormaa taava kiinaasakasiit, kiinamiut, Japanimiusanguit. Musi, musi, Genero. Nina, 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 kadara. Adios. Welcome. The end. Au revoir. Aamma Afrikamiutoorlugu. Bye. Goodbye, Affan Lindhaul. Tassalugooq ila, QUJANAQ. Bye. Hinnarimmi ateqarpunga jo, Northaqituni inunngorpunga, 1979 inueraara, klik, klik. Kalaallit Nunaata mascotteraangaasa, kisianni kalaallit anføreraangaat, rulleskooqarama inorpaanga, taamaammat qaninngorniaqina, ullut tamaasa pisuttuartarpunga, seqinersialu anori aput, støvlimma tamaasa sapinngilai, nunarsuummi inatsisaat malinngilai, arnat upatik amarsertarpai, Hinnarik pungujummi taarsertarpai, kavaajagalu pilerigisarpai, kujatamiullu ineqigisarpai. Hinnarik sinnattuni uperalugit. Ullut tamaasa pisuttuartarpoq. Hinnarik uninngisaannarpoq, ingerlaarsorpoq. Sinnattukami upperigakkit. Illit sinnattut upperiuaannassavatit. Ullaaq sinnattunnik iterpunga, soorlu pisussaq takorloorerlugu, piniagara ujartorlugu, 2 kroninnguaq, puiaasunnguaq, ulloqeqalermat illoqarfimmut, Hinnarittorlugu illoqarfimmut, pusinit silatani makulorujoorneq, Hinnarimmi naluaa kanngusorujoorneq, jo, jo, Nuummiuaqqat puiaasaq kuulti ujartorpaa, nassarigussiuk anaatassavassi, asuliuna, jo, asavassi, arnat ilissi marsertartut, tamanguassi qujaffigivassi, qungujorlusi kiinnertarassi, makkorsi nangalertarassi. Hinnarik sinnattuni uperalugit. Ullut tamaasa pisuttuartarpoq. Hinnarik uninngisaannarpoq, ingerlaarsorpoq. Sinnattukami upperigakkit. Qaa nuannertigisaq ataasiaqqilaarta. En, to, tre. Hinnarik sinnattuni uperalugit. Ullut tamaasa pisuttuartarpoq. Hinnarik uninngisaannarpoq, ingerlaarsorpoq. Suaru.